Bankada Fretilin lamenta ho deklarasaun Prezidente Komisaun C kona-ba ró Haksolok no garante ró referidu sei to'o iha Timor-Leste. Hafoin Prezidente Komisaun C, Deputada Cedelizia Faria dos Santos, deklara atu governu labele aumenta ona osan ba konstrusaun ró Haksolok, hodi hein rezultadu investigasaun, tanba orsamentu ne'e Parlamentu Nasionál aprova 100% ba pagamentu konstrusaun ró referidu, maibé montante balun husi pagamentu ne'e empreza seidauk simu. Ligadu ho deklarasaun ne'e, Vise Bankada Fretilin, Deputada Maria Angélica Rangel, hanesan mós membru Komisaun C ne'ebé vizita mós ró Haksolok iha fulan Jullu foin lalais, rejeita deklarasaun husi Prezidente Komisaun, tanba tuir nia konstrusaun ba ró Haksolok atinje ona porsentu 90 resin, no ró referidu sei to'o Timor-Leste iha tempu besik, wainhira governu selu tan millaun 8 resin. Ami hakarak esplika, halo klaru dehan katak sasán sira be Señora Prezidente Komisaun C ko'alia ne'e la loos, hanesan ódiu vingansa. I depois, Señora Prezidente mós ko'alia kona-ba dehan katak sei iha prosesu atu halo investigasaun. Investigasaun halo tiha ona, só ke husu ba sira para atu hasai lalais rezultadu para atu ne'e bele halo ita-nia kompromisu, ne'ebé mak halo investimentu 8.3 ne'e atu ne'e ró ne'e bele mai. Ita hakarak ko'alia ba Estadu mak ne'e. Fó sai rezultadu investimentu, investigasaun, depois ita halo pagamentu ba kompromisu ne'ebé mak barak ita-nia investimentu na'in 95%, atu nune'e sira bele konklui ró ahi ne'e, naviu Haksolok ne'e, no mós konklui ita-nia estaleiru ne'ebé mak ita sai na'in mós, para atu nune'e, tuir esplikasaun ema sira hela agora jere hela ita-nia estaleiru ho ró ne'e, dehan katak se orsamentu 8.3 milhões de euro ne'e haruka ona ba hanesan ita-nia kompromisu, hanesan ita-nia deve, entaun ró ne'e sei mai iha fulan Novembru nia laran. Ida-ne'e mak ha'u hakarak dehan fila fali ba iha jornalista sira, públiku sira hotu, para atu hatene dehan katak saida mak Señora Prezidente Komisaun C horisehik ko'alia ne'e, ne'e la loos. Ne'e hanesan ko'alia ho ódiu vingansa, i la komprende lei, i la komprende orsamentu. Deputada ne'e esplika, loloos ne'e osan millaun 8 resin ne'e halo ona pagamentu, maibé iha momentu Rogério Tiago Lobato asume kargu hanesan Prezidente RAEOA, hakotu ligasaun ho empreza ne'ebé konstrui ró Haksolok, nune'e durante tinan hira nia laran, Timor-Leste lakon informasaun kona-ba progresu ró Haksolok. Tanba sá tenke selu tan 8.3 milhões? Tuir loos ita selu tiha ona tanba osan Parlamentu aprova tiha ona. Mas kuandu Señór Rogério Lobato bá asume knaar hanesan Prezidente RAEOA, Señór Rogério Lobato kansela imediata kontaktu ho ita-nia investimentu estaleiru ne'e rasik. Iha tinan ne'e nia laran, ema haruka email, ema haruka dokumentus, ema haruka relatóriu ne'ebé mak mai hanesan ita hanesan na'in, i sira hanesan na'in 95%, i sira hanesan 5%, ema haruka relatóriu mai Señór Rogério Lobato nein hatán buat ida. Signifika ita la iha komunikasaun dentro de tinan ida nia laran. Tanba ne'e mak tuir loos 8.3 milhões de euro ne'e, ita haruka tiha ona iha períodu tinan ida, maibé ita haruka tanba osan prevee tiha ona. Agora dehan katak osan la, osan, Señora Prezidente, osan la hatene ne'ebé, osan iha hela RAEOA, iha hela fundu espesiál ne'e mak ita halo investimentu iha RAEOA ne'e. Ne'e relatóriu dehan hanesan ne'e. Antes ne'e, iha tinan 2014, governu aloka ona osan ho valór tokon boot hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, no to'o agora ró ne'e seidauk to'o Timor-Leste, maibé iha tinan 2022, oitavu governu konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro tokon 20. Ho akordu ne'e, atualmente Timor-Leste mak sai maiór kredór ba estaleiru ne'e, ho reprezentasaun porsentu 95, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta porsentu 5. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.